Hocam dizde sıvı kaybı belirtileri neler peki? Yani biz bunu içini göremediğimiz bir şey olduğu için anlamakta güçlük çekebiliriz. Bir hekim olarak dizde sıvı kaybı belirtilerini nasıl anlamamızı önerirsiniz? Nelere dikkat etmeliyiz? Çok sık geliyor bu soru. Dizimden ses geliyor hocam. Şimdi dizden ya da eklemlerden ses gelmesi diz sıvısının bittiği anlamına gelmez. Eklemi saran kapsülün de içerisinde bulunan sıvının ses yapması ve kapsülden gelmesi mümkün. Bunlar literatürde de araştırılıyor, bakılıyor. Bunlar patolojik şeyler değil. Patolojik olan, yani sorunlu olan sesle birlikte ağrı olması. Evet, sesle birlikte ağrı varsa o zaman o ağrı sorunlu bir ağrı. İşte o zaman diz eklemi sıvısı yetersiz ise, eklem sıvısı diz için konuşuyorum. Birçok eklem için de aynı şey geçerli. Hareket ettiğinde o eklem ve o ekleme eğer yük biniyorsa, yük binen bölgedeki bir eklem hareket ettiğinde ağrı varsa demek ki içinin yağlanmasında, beslenmesinde sorun var. İşte o zaman sıvı azlığından bahsedilebiliyor. Ve biz bunları, sıvı azlığını muayeneyle anlayabiliyoruz. Yani film çekmek, MR çekmek gerekmeden de bunları anlayabiliyoruz. Diz ekleminde sıvı azalmasından şüpheleniyorsanız uzman hekiminize başvurun. Sağlıklı günler.